Hann fréttist af kletti á Korsíku sem kókir á brúninni hæstri og þrátt fyrir ríflega 20 tonn víst titrar í minnsta blæstri og kóngurinn raungóði Kambises var Kambises áttan í stríði tók heimilis kettin og hengdi þá og hendi í líðin sem fríði Það er sama hvaða leið ég kýs til að komast burtu hérðan og best fer mér að böðlast þetta bæði fyrir ofan garð og neðan Lúðvík indjána kálar í krats fekk kásu af örðum í skrokkin en tólfunum kastað 27 tóldu samt lifði óþokkin Það sama hvaða leið ég kýs til að komast burtu hérðan og best fer mér að böðlast þetta bæði fyrir ofan garð og neðan Þeir segja að grænlenskur góðhundur sem gefst upp á lífsólgu sjónum Hann setist á klakan og krokni sætt sem kærgóminn varða í snjónum Það sama hvaða leið ég kýs til að komast burtu hérðan og best fer mér að böðlast þetta bæði fyrir ofan garð og neðan Það sama hvaða leið ég kýs til að komast burtu hérðan og best fer mér að böðlast þetta bæði fyrir ofan garð og neðan bæði fyrir ofan garð og neðan